Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahsin kama ahsana ilallahu ilaika. Sadaqallahul azim. Apa-apa ibu-ibu kaum muslimin dan muslimat pasukuan Sikumbang inyah datuak batuah nanamu hormati. Kembali dengan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin sampai pada malam yang berbahagia ini Allah masih memberikan kepada kita iaitunya berbagai macam nikmat Allah. Salah satu nikmat Allah yang diberikan kepada kita sampai pada malam yang berbahagia ini ialah nikmat iman dan nikmat kesehatan. Dengan nikmat iman dan nikmat kesehatan itu yang diberikan oleh Allah, kita masih mampu melangkahkan kaki, mengayunkan tangan menuju tempat rumah yang mulia, yang berbahagia ini. Mudah-mudahan apa saja yang kita kerjakan mulai dari ba'da subuh tadi sampai puluh kepada malam hari kini, nan pertama mudah-mudahan amalan ibadah kita diterima oleh Allah dan mudah-mudahan doa kita diampunkan oleh Allah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat beriringkan salam tidak bosan-bosannya kita sampaikan buat junjungan kita, yakni Nabiullah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah akan sampaikan kepada beliau. Mudah-mudahan Allah juga akan sampaikan kepada sahabat, keluarga dan pengikut beliau sampai akhir zaman atau sampai titik darah penghabisan kita masing-masing. Apa-apa ibu-ibu kaum muslimin dan muslimat pasukuan Sikumbang yang ambo hormati. Pertama sekali ambo hormati bapak-bapak, angku-angku, nenek mama, alim ulama, aliaka cariak pandai. Kayu gadang di tengah koto kok daun no tampai balinduang batang no tampai pasanda ko urik no tampai paselo kapai tampai batanyo kapulang tampai kababarito. Selanjutnya yang ambo hormati ibu-ibu bundok kanduang limpapeh rumah nanggadang Sumara Anjuang dalam nagari, aciang-aciang di dalam kampung ko awi kami tampai meminta ayah ko lita no tampai meminta makan. Sabantalay bu, kita luat bu si kuwa. Ya kan sabantalay bu ya. Insyaallah sabantalay. Ibu, gundong-gundong ka Madinah uri no jelo bajelo sampai ke surga. Apa-apa ibu-ibu kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Pertama sekali istimewa bana nya guru ambo buya gadang ambo lah bantua. Ambo masih takana jo buya ambo Bapak Abu Bakar Siddiq. Ambo masih takana jo Pak ambo dit lah lamu dak basebut jo guru ambo. Kalau ndak salah ambo dau 2008 9 10 sabale sampai ampe balik
Ambo masih takana guru ambo ko sangat favorit mana kalau beliau khutbah Jumat di Masjid Jamiah Tarobo. Beliau mo sangat favorit ambo bagi cambo bilola ambo kamu dibuya ko naik kate mimbar nanti. Mo masih takana nan kaduono anan kece ambo katiko ambo aco jadi garin buya di Masjid Jamiah Tarobo. Bumi si takanajo jo beliau takanajo di biya ambo ranyo pendek bondek rengke kare suara biya. Aku orang alhamdulillah biya. Sampai dua ambo ke rumah Bapak Haji Gus Pardiga Us biya. Alhamdulillah. Kebetulan singkek cerita ibu-ibu ambo baca cerita beliau ko Pak Bapak Haji Gus Pardiga Us ko sangat dakik bana buya jo orang kampung ambo Palembang Utara bu. Masya Allah. Sangat dakik bana Bapak Gus Pardiga Gaus beliau jorang kampung ambonya di Palembang Utara. Palembang Utara kan tahu bu? Palembayan pak. Ya, bu bitulah bu Palembang Utara kok jauh bana pak upaya kesinan coba tuh bu. Nah beliau dah ke bana kebetulan patang beliau masih menyampaikan suatu pasang. Kebetulan ambo khutbah di kampung pak di Masjid Raya Tantaman sampai kampung ambo. Anan kecil beliau di tahun 2020 dulu 2020 kalau tidak salah diambo ya beliau berjanjikan Tantaman ado dana nan ka beliau sampaikan kalau agiakan 100 juta di karena patang tidak bisa dialiakan ke sinan bu sebab beliau aliakan kadana COVID-19 balik pak. Maka beliau sampaikan kapatang kapado jorong ambo beliau sangat dakik pana bulu papa jorong ambo Yasril Sultan Pamenan. Mungkin kalau guru ambo ya ambo Yasril Sultan Pamenan jorong tu pak minantu kontan esumando kontan di Haji Darman Datua Katumangguanganan Sati ya. Kebetulan patang itu jo nama beliau sampaikan bo masih takana 2009 balik sama-sama mengisi acara ambo japa di kantor Gubernur Padang ketika itu. Alhamdulillah ambo baru bana bilo ambo pai ke sampai ke rumah beliau kini tanpa disadari Pak Malin beliau bawa ambo kamari pak. Ya itulah sejarah nabu. Kalau ambo caliak-caliak hari kini pak kalau tiba di kampung ambo kalau pasukan niat datua batua apa bang di kami koto ya. Koto kalau kami di kampung, kalau kami di koto, kalau di kampung koto no lima orang koto no. Kalau ambo suku ambo pak, nama ambo Fitra Ayudi datuk mudo orang no pendek bondek rengkeh kariswaro, bagala ambo datuk mudo suku ambo jambaknya. Kalau iya ada orang jambak di siko syukurlah alhamdulillah. Kalau para le hari cok hujannya bu, mudah-mudahan. Apa-apa ibu-ibu kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ambo mengaji tak panjang-panjang apa-apa ibu-ibu 20 minit lah. Ambo kalau mengaji di muka guru ambo gigi lutui pun tidak tahan buah. Ya betul. Ibu. Apa-apa ibu-ibu kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Di dalam ayat nan sabanta kubuk anan kece Allah wa ahsin kama ahsana ilallahu ilaika. Ya, anan kece Allah babue elok lah kalian kepada orang lain kece Allah. Babue elok lah kalian kepada siapapun kece Allah. Sarupo aden ko babue elok kepada kalian nan kece Allah. Aku jo maaf saja pak kalian ko kadang-kadang kena tapi dulu. Tapi nan kece Allah babue elok lah kalian kepada orang lain kece Allah. Sarupo ambo ko babue elok kepada kalian kece Allah. Muka suik nan awak dape ambil alai ko sakiti apa? Ayat no. Tu contoh. Ketika azan dikumandangkan, suara muazin dikumandangkan di musajid, di musala, di surau. Nan kece apa-apa awak nan di rumah pak. Nan kece ibu-ibu kita di rumah bu. Nak, tolong bayangkan ambo nak. Nak, tolong bayangkan amak kakidana. Nak, tolong dudukkan ayah nak. Nak, tolong miryangkan apa nak. Nak, tolong bantu apa nak nan kece apa jua mak tadi. Sebab bah, ndak bisa manga-manga lepak. Kataga batagaan. Ko duduk baduduakan.
kok baju batukakan, kok makan basuoan, segala macam no. Ketika azan dikumandangkan, ayah mato orang tua kita nan tadi jatuh badarai ketika hari itu, Pak. Kok jatuh badarai ayah mato orang tua kami tu, Ustaz. Sabab rindu nyokapai kamu saji solat berjamaah. Rindu nopai salat berjamaah kamu salah. Rindu nopai menangakan ceramah agama. Tapi baalai Pak, ketika badan sadang kue kini sayoklah sadang senteng. Paruah tak bisa memakan lai, cotok tak bisa meranggah ke tanah. Badanlah sansai ketika ditampai tidua atau ditampai kursi roda, Pak. Maka ketika awak siai, anan kece ambo guru ambo dulu ketika khutbah Jumaat di Masjid Jamiah, ketika tulang kita masih siai, nalapan karek diagiakan oleh Allah sampai hari kilo, pagunokanlah sebaik jasa maksimal mungkin. Sebab Bapak, nan awak mati ko ndak menunggu yang namanya taubat. Awak kalau ka solat ko ibu Allah ndak butuh. Awak kok ka mengaji bana setiap hari ndak ka butuh Allah bu. Awak ka mengasen ibadah kepada Allah ndak ka butuh. Tapi siana butuh jo Allah, pasti awak nan butuh jo Allah ketika hari itu. Maka ketika siai, pagunakanlah kesehatan kita nan masih awak pagunakan. Mata nan diagia oleh Allah masih tarang. Talingo nan diagia oleh Allah masih kuat untuk menengah. Hati nan diagia oleh Allah alun ditutui di Allah lain. Tu nan kita bawa nanti di hari akhirat. Kalau nanti awak hari ini kok papa ibu-ibu bisa senawak mengecek kalau pakai pantun, Ustaz. Kalau nani jua tali Ustaz. Tu kalau nani iswa kini. Kalau nani biswa lori kaji kini lori kaji. Bisa awak bapantun nanti di muka Allah di yaumil masar, Bu? Ndak bisa, Bu. Maka ketika awak masih siai hari kini, tulah nang kecek. Nan dalam ayat nan sabuah lebu, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Anan kece Allah apa-apa ibu-ibu, kebanyakan nanti kece Allah akan kami giring ke dalam neraka jahanam tua, kebanyakan dari bangsa jin dan manusia. Kan yo ya Bu? Anan kece Allah kebanyakan nanti akan kami giring ke dalam neraka jahanam tu kece Allah, kebanyakan dari bangsa jin dan manusia. Ustaz, bakok model itu Ustaz. Kami sholat lahi Ustaz, puasa lahi, bazakai satu, menjalin hubungan silaturahmi kami satu Ustaz. Nyanyi awak iya Pak. Tapi cobalah kaji-kaji kadiri awak. Ketika azan dikumandangkan salat subuh, masukno jam 5 lewat 10 hari kini. Nan awak jam berapa salat subuh awak, Bu? 6:30 kurang 5. Ya, Pak. Salat zuhur kini masukno jam 12:30 lewat 5. Nan awak jam berapa salat zuhur kita, Bu? Nah, jam 3 kurang. Baru amalan ibadah nan akan kita bawa nanti di hari akhirat. Baru pertanggungjawaban nan kita bawa nanti di hari akhirat. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dalam surah atau Bu? Dalam surah Yasin. Surah nang kabara tu Pak? Surah nang ke-36. Ayat nang kabara tu Bu? Baca Al-Quran Ustaz mah cedia kok. Ayo. Yasin surah no 36 ayat nan ke-65. Al yauma nakhtimu ala afwahihim. Mulutmu kata Allah nanti akan kami kunci nanti di hari akhirat. Awak santiang mengecek pandai berbicara, hebatnya sangat luar biasa.
akan kita pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, mulutmu akan kami kunci nanti di hari akhirat. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, kata Allah. Tanganmu akan berbicara nanti di hari akhirat. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kakimu yang engkau langkahkan, kata Allah, kau langkahkan kemana dan dibawa kemana, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Allah tadi, ibu, babue elok lah kepada sia saja, kata Allah, sarupa ko babue elok kepada kalian. Kalau awak suka melapangkan penderitaan orang lain, insya-Allah Allah akan lapangkan dalam rezeki kita. Kalau awak suka menolong orang lain, pasti Allah akan menolong kita dalam kesempitan apa saja yang kita alami. Percayalah kena. Tapi kadang-kadang ibu, maaf, awak kalau umpamanya ingin menolong orang satu misal, ingin awak bantu orang suatu misal tanpa mengharapkan satu imbalan, 1% imbalan, Allah pasti akan bayar tunai ketika hari itu. Singkat cerita, bu, mungkin kalau dia tim mimbar, termasuk guru ambo mungkinlah pernah juga menyampaikan, ada cerita seorang bapak-bapak, bu. Nana apa nama cerita ko, bu, bapakku laki-laki. Bapakku laki-laki, bu. Bapakku laki-laki. Nana apa ko, pak, maaf, ketika tahun-tahun di bawah tahun 2010 atau 90-an, ada seorang bapak-bapak. Nan bapak-bapak ko karajo beliau setiap hari, ibu, maaf, hanya cuman tukang becak. Tukang becak, kalau dulu tukang becak ko bakayuahnya. Bakayuah tukang becak ini, kalau becak pakai gas ini. Kalau becak pakai undang ko pakai gas, pak. Kalau nak gini, dulu bakayuah. Anan kece apa ko ketika beliau bacarito kepada istri beliau di rumah, yang beb. Nah, yang beb basono. Ibu kalau umpamanya di rumah, kalau suami ibu-ibu memanggil kepada suami, main bawa kepada suami, panggil di rumahmu. Bu, ibu kalau di anan kecek beliau, istri ambo nan kecek beliau, ingin mana ambo basidokah mau dekawan abang tu nani pasar tua, tapi anan kamu sidokahkan dan kecek beliau, ambo ndak punya piti, ndak punya ratu dan kecek beliau. Nyulang, mama, amu bana ambo kabe sidakah mau dekawan-kawan ambo tua. Amu bana ambo kama bantu mo de kawan amora, tapi nan kadiagiakan indah ado bare, indah ado segala macam indah ado. Tarui anan kece beliau, pengen bana ambo basidokah mo de kawan-kawan amoro katiko di hari Jumat, tapi anan kamu sidokahkan, iko na jadi bahan pertanyaan di ambo mahanan kece suami beliau tadi. Ndak lama sesudah model itu anan kece istri beliau, jo suami beliau, ketika hari itu disampaikan anan kecil beliau, kok lai sapakai dia kok lai ketujuh dia kalau umpamanya bulia dia ambo sia sajonan kananya kate beca ambo kuah, ketika satio hari Jumahai, ambo gratiskan tanpa meminta uang 1% apapun. Nan kece beliau kaganti basidokah dia baalai setuju dia nan kece beliau. Kok model itu kece abang, kalau model itu kece udah sangat setuju bana amboda nan kece beliau, didukung oleh istri beliau, kompak beliau sama istri beliau, sayo sakato beliau ketika hari itu. Sangat luar biasa, Pak. Istri mendukung sodokah daripada suami, sia sajonan kananya kate becak beliau tua ketika di hari Jumat tanpa 1% apapun beliau minta imbalan ketika di hari itu kece apa kece ibuda beliau tadi dua becak tadi, Pak. Ketika sampai ditampaikan tua tu anan kece apa tadi, Pak,
bara upahnya pak ongkosnya pak kan kamu agia kapak ada jawab tukang beca tadi pak ambolah komitmen sama istri di rumah satio hari Jumaat ambo ndak kamanarimo upah 1% pun dari urang nan kamanaya ibeca ambo kuah apa tadi kaget pak di hari nan Jumaat nan kadatang Jumaat nan kadua apa tujuo baru nanya acok kate becak beliau walaupun orang lain nan Allah banyak leo sodokahkan ketika lah sampai nanya di tempat perusahaan anan kecek beliau pak lah 2 kali ambo nanya kate becak apa kalau lah 2 kali pak barajo nan patang di hari Jumaat nan talape pak kecek beliau anan kecek apa tadi pak kecek tukang becak pak ambo lah komitmen sama istri ambo katiko hari Jumaat sia sajona naya kate beca ambo kwa sia sajonan kapai yang wantakan ambo niatkan basi dokah untuk orang tersebut kecek beliau apa tadi semakin terharu pak nan katiko apa tujuan baru sampai 5 kali hari Jumaat bu katiko sampai 5 kali hari Jumaat di pecian dia pak tadi pak kok indah amu apa mambil uang upah amu pak apa kok kurang banyak atau sakit dan ambo agiakan tolong apa agia penjelasan kepada ambo pak dan kece apa nan yang tak ke perusahaan tadi anan kece beliau pak ambo lah komitmen sama istri di rumah sia sajonan kanaya dia teh beca ambo ko katiko hari Jumaat ambo gratiskan ambo sidokahkan katiko hari itu nan kece apa tadi pak singke carito bu dia pak tadi mananga model itu seorang tukang beca menggratiskan katiko orang nanya ndak pada minta 1% apapun apa tadi bararai ayam atau baliau bu katiko hari itu apa tuh kaget seorang tukang becak mulia sekali akhlak pribadinya kece beliau ndak lama sudah tuh dipanggil dia pak tadi kiranya apa kok pemimpin salah satu perusahaan gadang katiko hari itu kece beliau Pak Sap lo panggil Pak Sapnya Pak Sap tahu bang Pak Sap pam ndak Pak Sap Cikoro Pak Sap kece beliau yo pak minta tolong ambo kapak cie jadi pak tuh apa tolong apa cari apa nan mantakan ambo kamari itu apa tuh membeca di sinan tampai nongkrong no ciri-ciri no bantua itu di sinan tampai no apa tolong minta KTP beliau apa minta kuartu kakak beliau tolong apa bawa kamari nan kece apa tadi dilaksanakan di Pak Sap katiko tuh pak ketika Pak Sapam tu tiba sampai tukang beca apa tadi apa ambo disuruh apa nanapa antanan ketika hari itu tuh pak minta tolong pak minta KTP apa sama kartu keluarga bapak istri apa cie KTP apa jo nan dia pak kecek beliau nan apa tadi tabi bingung beliau pak tapi takwik beliau bakumpu adalah kamu ko buruak barito di nagari katiko hari itu apa sangko beliau apakah adonan salah katiko muanta apa tadi ya apakah ado barang nan tinggal dia tebeca ambo ko sehingga ambo tidak tahu nan kece apa tadi bu wajah non katiko itamani itu berubah menjadi putih katiko hari itu leo pucek pasi menangakan minta KTP jo kartu kakak. Nih kalau awak nak masuk mengharapkan imbalan suatu apapun Allah bayar ketika hari itu kecil beliau diambil lah dia pak tadi lengkapi persyaratan dibawa ke kantua ketika sampai di kantua nan kecil apa pemimpin tadi pak tolong apa pai ke kantua imigrasi apa urui paspor apa ko daftarkan apa ko sekali untuk naik haji di tahun Nabi suap kecek beliau Masya Allah dikabulkan oleh Allah ketika hari itu pak doa orang tersebut deknyon lapak maniaikan ketika hari Jumaat sia saja nananya kata becak no ndak kanyo tarimu 1% apapun dalamo sudah tu pak dipanggil anak pak tadi kecek pak Sap pak apa jo ibu disuruh de apa nanapa antakan di temponan hari kakan tua tu ado para lu sangai pak nan kece apa tadi bu tapi bau istri apa sekali di batambah puce apa tadi bu
Namun orang sekali mendapat berita bahagia Pak, tapi apa kau tidak tahu ketika hari itu anan kecil beliau lah tiba di kantor di kotak pintu beliau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anan kecil apa di dan di dalam kantor tadi, apa silakan apa masuk, apa ibu silakan ibu masuk. Ketika apa masuk ke dalam tubuh dia buka sepatu boy beliau. Sepatu boy tu. Sikos sepatu boy apa maksudnya Bapak? Sepatu boy nan tinggi itu kalau di kampung kami Palembang Utara namanya sepatu boy namanya. Siko kok samo loh. Ketika dibuka dia Pak tadi, Pak dah usah apa buka sepatu boy apa pakai saja ke dalam Pak. Kok kumuah beko kita barasiakan. Nan ibu tadi model itu pulau Pak. Baralah penghasilan tukang becak sehari kita taruhkan saja lapu ketika hari itu 50.000 dalam sehari lah luar biasa tapi. Ketika ibu nan tadi boleh buka pulau sendal beliau ko merek no terompano li bu. Pernah bu pakai terompa li ya bu? Kalau li itu Pak 3 tahun dipakai dah habis insyaallah. Ya, terompa li diambil dia Pak tadi bu tadi terompa li kali masukkan ke dalam kampia beliau. Ketika masuk ke dalam kantua tadi, anan kece ibu tadi, bang, abang lah dulu. Nah abang ko batulaan suara. Mama lah dulu, nama ko, abang lah dulu, abang ko, ama lah dulu. Di awak baru masuk ke kantua gadang. Ketika di hari itu anan kece apa tadi, nyuruh apa, silakan apa minum, ibu silakan ibu minum. Ketika diambil ayah tadi model ko dia apa tu bu nyangke kate model ko. Mencari kau ya, nak karyang. Ndak lama sesudah tu alam kece beliau ibu apa nalah mantakan ambo 5 kali hari Jumaat kuah ketika apa antakan ambo badarai ayam atau ambo ketika hari tu Pak alun pernah ambo bertemu seorang tukang becak nanyo ikhlaskan ketika di hari Jumaat itu sia sajo nan kanaya kate becak kuah nyo ikhlaskan kaganti basidokah di hari nan itu. Nan kedua yang kecapa apa iko kartu apa iko KTP apa iko dokumentasi apa iko kokarde apa iko paspor apa di tahunan besok naik haji badu suami istri kecil beliau. Masya Allah ketika hari itu bu diterima ya Pak tadi dek karena nak mengharapkan suatu imbalan apapun sangat luar biasa. Maka itulah kecalah babue elo lah kalian kapado sia sajo kecalah sarupa ambo ko babue elo kapado kalian. Maka di dalam kehidupan pribadi awak nan hari kini ko baru nan kita buekan kapado sanak saudara kita babue elo baru nan kita capai kapado silaturahim kita wallahu alam. Kadang-kadang dia awak orang sebelah rumah di gara-gara sekitik amu anda kata gua sapu kini bang. Boko ketika awak masih siap hari kini kok. Sebab awak kalau mati itu anak kecil tadi bu, kalau kita mati itu bu nak menunggu yang namanya kita taubat. Bila Allah akan japui nafas kita, kan dipisahkan dari Allah. Itu Allah lah punya rencana lain. Sebab kenapa? Apa yang jadi kebiasaan ketika kita hidup? Pasti itu nan akan kita alami ketika kita madoi sakaratul maut Pak. Itu ndak kajauh panggang dari api. Percaya lah kena. Sebab Pak, kadang-kadang Pak, ini cerita ko sangat legendaris banget. Amo ketika masih karang aco-aco ketika masih garin. Aco para ustaz ko menyampaikan, nan jadi kebiasaan ketika kita meninggal itu dilihatkan oleh Allah. Ada seorang bapak-bapak nan seorang bapak-bapak kok ketika mengalami sakaratul maut ibu-ibu bapak lali muari kamanjalang sakaratul maut anan kece beliau ndak anti-antinya beliau sabuikan kepada kawan sanak saudara beliau sia sajo nan datang ketika mencalia kece beliau hiu itu saja nak beliau sabui Pak
Mungkin dek katiko dicari orang lah 5 hari ke majalah 5 hari majalah sakaratul maut tu indak juo lah bapisah angoh baliau kujuh napas baliau nan malaikat Israel alun juo nyo cabui lai. Katiko hari itu datang kawan-kawan baliau ke rumah mengucapkan kalimah-kalimah talqin kata lingo baliau la ilaha illallah dan kecek kawan baliau. Nah baliau tetap juo manggiling bu hiu saja nak beliau baca. Ketika hari itu mungkin de ibu istri beliau ko sangat arih do bijak sano ketika hari itu bu anan kecek beliau mungkin suami ambo ko taraga makan hiu kecek beliau makan ikan hiu. Ibu pai beliau ke pasar pak. Pai beliau ke pasar nyo tanyo di pasar ikan. Pak, ibu, batanyo ambo kapak ibu. Lai ado manjua ikan hiu bu, lai bana bu, barade bu. Sikua jadi pak, bu kecek beliau. Singkit jari itu lah dipotong ikan hiu pak dari bawa pulang. Katiko lah dibawa pulang. Lanyo gulai di ibu tadi. Katiko lah dibawa digulai di ibu tadi. Katiko kamakan lah disuokan di ibu tadi. Pak, iko hiu nana pak tanyokan pak makalah pak mudah-mudahan apa capek siai nana pak tadi manggeleng yo baru hiu kecil bro tambah bingung ibu tadi pak oh ansuran apa dalam habara hari ko bu lah ado ansurano dari napado napa tanggu nan kecil apa dan kecil ibu tadi itulah nan bingung ambo dia pak ikan hiu lambo bali ke pasar lah ambo gulai indak lama lambo goreng indak juo lah ambo pange ikan hiu tadi indak juo dia apa tadi lah bingung ambo dia apa lah nan jaleo minta hiu kayu hiu mungkin dari nang kalimo bu de apa tadi tahu baabana profesi apa ko sehari-hari ketika hari itu dicaliak dia apa ke rumah ketika dicaliak ke rumah ketika hari itu bu anan kece apa tadi kece apa tadi katiko namanya bu hiu juo nyorosok dia pak tadi dado baliau dan sawala kanan bu nyorosok saku baliau de apa kawanan tadi paiman calia sangai ari bana sena dikarejokan dia pak ko sehari-hari nyorosok katiko hari itu katiko nyorosok saku baliau rupanya di dalam saku baliau ku ado kalate hiu pak Karteyu, kalau dia sibuk karteyu kan mana pak? Kartekua, ini bang dia. Kartekua, katiko diambil dia pak tadi kartekua tadi nyocaliakan kepada apa tadi hiu katiko dicaliak dia pak tadi hiu langsung apa tadi mati bu. Atuh jadi kebiasaan apa saja nanawa karadokan waktu hidup di dunia pasti itu nanawa alami ketika awak madu isakaratul maut. Dalam kehidupan pribadi awak masing-masing hari kini kebu atuh katiko di hari akhirat kamu sampaikan nan tadi di dalam surah Yasin tu al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun mulutmu kecil Allah akan kami kunci nanti di hari akhirat tanganmu akan berbicara dan kakimu akan menjadi saksi. Apa saja nanawa karajokan waktu hidup di dunia semuanya akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam kehidupan pribadi awak masing-masing hari ini, ketika badan kita masih siap, ketika tenaga kita masih siap, bergunakanlah sebaik dan semaksimal mungkin. Kenapa? Umur sampai puluhan tahun sampai 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun itu apa? Sebab kenapa? Semakin hari Allah semakin tarik yang namanya rezeki kita. Tangan kita nan kue ketika kita memegang diansua oleh Allah untuk merapikan yang namanya kenikmatan yang ada di dunia. Maka ketika awak hari kini ko ibu, tahun bara kira-kira awak